exist khlainai chini je Kokborokno Roman script bai swinani ba chwng position paper khlainani bagwi je chini je satro songothon, chini TISF, chini je indefinite period ni bagwi je bonda bujak. Chini specially chini National Highway kainwi bagwi abono tini somorthon khai, othocho chwng borokno ukulukti phan rwnani bagwi chwng joto YTF oro tini phailaikha. Tei khwnani salabo chwng omo hai kheno chini YTF joto amchai sara Tripura gwnangwi chini je jaga block tongo, ah jagano chini YTF rok full support khainai chwng chini o bondo chwng success khainai. Tei jotokhon porjonto chini je dabi gosiya sak porjonto chini o choba chwng khainai. Aboni bagwi ang joto chini YTF joto Tiprasa lukurokno ang khainai. Ang o bondo tei je bises khainai je songothon rok no somorthon khaijak, bises khai chini TSF chini oro tongo, TSF ni general secretary. Tei joto je songothon rok chwngno je support khaikha, chwng borokno hambai janago. Tei omo hai kheno je tini je support khainai rok borok bo haino support chini khlaiwi borok bo chini o bondo success khlainani bagwi jotono full support khlainai khwnani salni simi jotokhon bondo maya sak jotono chwng chini o bondo khlainani bagwi jotono ang kok narwkmani, ang kokno. Hambai. Nirok jotono sikhana, chwng TSF tei TISF, chwng road blockage tei indefinite strike, chwng Tripura haste gwnangwi chwng khwnani simi call up khaimani in demand of Roman script for Kokborok language and subject. Boni bagwi chwng tini oro spot naigani phailaijak, oro Sinaio, hatai kotoro. Chwng kha khaigwi lukurokno chwng omono koinai. Khwnani je movement, nirok large number o support khaigani bagwi. Omo wngkha chwng chini bagwi khaiya. Chini future generation, chini students rok, amo nirok buchika nangnai. Parents rok nirok ta kiridi. Chwng nirokni loge bo tongo. Je mansak nirok o movement no support khaidi. Ang appeal khainai, chwng strike call khaijak ba, je private school rok, college, nini office rok, amo rok bo off khaidi hinwi. Tani hwnmale chwng o movement no nirokni support phunukna nango. Students rok, nirok ta kiridi, nirok o movement no support khaidi. Boni bagwi chwng kha khaio, khwnani chini movement success wngano hinwi nirokno koinai joto. Norok jotono saimanna chwng TISF rok khwna road blockade bai railway blockade wngmani. Tei amoni logi chini TSF rok bo support khai, borok bo strike rijak, omo belai khe hambai chini support khai. Tei chwng oro tabuk Bormura phaijak, jotono oro chini senior leaders rok tongo, chini mothani jotono o jaga kok sakhe tongbaio. Chwng tabuk oro spot rok thik khai tongo. Khwna all Tripura no kaham khe no bondh manijaknai. Tei khwna simi jeswk jora tei solution wngya sak chwng omo choli no thanai. Ang actually sana naima kok bo se. Chwng first chwng chinta ma khainai, sabo TISF, sabo TSF, obo chwng khwna pogwi se ma thanglai. Chini first wngkha khe chini je Roman script, Kokborokno Roman script bai ma swinai. Obo chini Tripura hani joto Kokborok sanai rok actually 99% no tini bono somorthon khai tongo, support khai tongo. Chwng kisu din romwi nukha je TBSE ni je chairman, waisa Roman horo bai swirinai, waisa swiriya. Omo khaino chini government, BJP government bo omtwi kheno tal bahana khaiwi chini borok ekta hoirani khai tongkha. Ang miyarok nukha press meet khai phuru je BJP ni probokta. Bo tamsa Kokborok je teacher rok, mane je Tripura je teacher rok, borok khe Roman script kaham khe saiman saimaya doubt tongo hinwi sa. Bo tamo sama klai uansuk naidi. Tripura Roman script mane tamo ba? Roman script to normally A B D C, A B C D omo Roman script. Hwnkhe omo swk borok knowledge kwrwi, hwnkhe bo bahai khe je Kokborokno Roman script bai je siriya hwnwi ba government bai khe amno allow khai hwnwi bo sai mankha. Mane omo swk shameful, mane knowledge kunu phano kwrwi chwng sai mano tar mane no. Hwnkhe je ekta Kokborok basi rok, Kokborok sanai borok rok bini language no bahai khe swinai, bahai khe development khainai, obo Kokborok je sanai rok borok no kintu development khai mano. Kintu chini khe different wng tongkha tini. Kokborok development khainani bai Tiprasa no kintu Kokborok sanai rok no tini o jaga kunu mane important rwjakya je borok tini phatar hani borok bai motivated khaijak chini Atul Babu no committee o tawi tabuk Kokborok no Roman horop ni against o khaiwi swinani ekta mane ekta purani sorojontro choli tongo. Kaje chwng tini oro Sadhu Para o Chini jotono leader rok tongo, TSF, TISF, chini tani YTF rok, chwng jotono o jaga tini spot nai phailaikha, chwng o Sadhu Para o no khwna chwng road blockage khainai, early morning ni simi no, nai phuru phuru ni simi chwng road blockage wngnai. Tei sara Tripura o chwng normally kaisa swnam laikha, jeta prai near about 25th ni above jaga no road blockage wngnai. Tai ang jotono chini joto Kokborok sanai rokno ba joto deshbasi rokno ang appeal khainai, khwna chwng mo wngkha chini future ni related. Onek borok hinwi mano omo issue chikonsa. But omo issue chikon phano mo kintu chini future bai related. Chini generation bai related o jaga. Tini kwbangma school tongo, TBSE thikno tongo, borok kintu English medium. English bai porimang porimang, chini Roman hor bai simang simang, hothat se Bangla bai khe swi rinai. Je tini 17 bosor romwi board exam wngwi tongo, class madhyamik exam wngwi tongo, class 12 exam wngwi tongo. English bai tamni bono Roman hor bai silai phaima jagao suddenly nwng tabuk jodi omo stop khai nungkhe omo kaji chwng saimano chokranto je bortoman sorkar je Tiprasani kaham naiya, Tiprasani baksa development naiya, obo tini chwng kaham sai saimano. Tini o jorao tei masao tini se kwbangma bosor 1967, 68 ni simin chwng TSF Jubo Samiti rok Roman horokno andolon khai phai tongo Kokborok. Tini sudu o jaga simin tongliya, ang nukha miya rogo jeta CPM hai ekta party Jiten Chaudhary porjonto somorthon khaisaka, omo chini belai kok kaham. Even Congress rokbo o Roman horokni somorthone tini je strike ni khwran je strike rok borok somorthon khaijak tongo. That means chwng saimano sara Tripura ni borok, even sudu Tiprasa ya, even phatar hani phainai rok, wansa rok bo haino, mane jara kok non speaking, non Kokborok speaking people rok boino tini Kokborok no Roman horok baino swinani bagwi jotono tini agree wngkha. Omoni proman hwnkhe chwng sai se saimano Tripura rajyo bhasha commission dui tinta wngkha, jotono Roman horokni pokhe sai tongo. Kaje o jagao chwng sai se saimano chini borokni bisingo kisu kisu borok tongo je Roman horokno siriyawi ekta politically ekta borok subida nanani bagwi ekta chokranto choli tongo. Om hai borokno sanai ang tini dophani bagwi hwnwi kok sanai rok, jara tini dophani development bai kok sanai rok, dophani hamkrai hwnwi chwngbo khai hwn tongnai rok, jara Jonojati Morcha hin tongnai rok, borok kintu tini hai dino strongly oppose khainani dorkar. Kintu borokni kun thani borokni speechless, borok kun kok sama nukya chini chwng, tini chwng. Om hai party je jagao nijini right, nijini freedom kok sai.